Priority ang banwaan kang Malinaw Albay. Inianiging payag ni Municipal Mayor Cheryl Capos Bilo katakod kan pag-abot kang additional na 4-wheel drive contractor sa banwaan kang Malinaw Albay. Sa entrevista kan Local News TV, sinabi kan alkalde na nasabi ng 2 unit na 4-wheel drive contractor na ipinagduna sa Sainda kang Pilmek sa lokay ni itatao sa Barangay Labnik Farmers Association asin ang sarong unit naman magmamanage iyo ang LGU. Apisar kay ni, sinabi naman ni Municipal Agriculturist Joan C. Calyos sa gabos na taga Malinaw Albay na muyang makabail ka nasabi ng bagong 4-wheel drive contractor na magduman sa naman sa saindang opisina para sa magkakanigong mga proseso. Bagong abot po 2 unit na 4-wheel drive contractor ang apod po kayan, yung machinery. Ang saro po kayan, itatauta po sa Labnig Farmers Association. Ang panduwa po, ang mapamanage po ang LGU. So, para sa kahingaanan po ka mga paraumata, igwala po kita ning magagamit po. So, aanunta lang po, magkaigwa kita ning ordinansa para sa paggamit po kayang ngaon po sa LGU. Actually, ang priority po kayan taga Malinaw. So, pakulang po, Labnig Farmers Association. Sa ibang mga Farmers Association, igwa naman po sila kayan. Additional na lang po iyan na tinaokang Kampelmek. Iyan pong machinery pong iyan. So, dahil nga nagkukulang pa, malimitaran ta po sa mga pribado naglalaog didi po na may mga machinery araw po kayan kasi medyo mahal ang singil. Kaya, pig-regulate po ang LGU na kung ano, ang LGU ang magmamanage para maprotehiran sa mga pribado naglalaog dito sa Malinaw. Hindi man magabatan ang mga paraumata po. Actually, may bayad man po iyan para sa maintenance po kang machinery iyan. So, sa mga farmers po na willing mag-avail kang services kaining mga equipment kang LGU, ang enot nagigibonis ninda, magdigdi po sa opisina mi sa Mainro. Ngani po magkaigwa para proper scheduling. Kung dahil nakaibang naka-schedule, kumbaga first come first serve po ini. Kung igwa nang so enot na magpa-schedule sa opisina, iyo man po ang enot na mas-serve. Then igwa man po na policy guidelines na approve ang Sangguniang Bayan para po sa mga halimbawa sa mga payment sa services po kaining equipment. So gabos na mga gusto mag-avail, siguro maki-coordinate na lang magdigdi po sa opisina mi ngani maraman po kung ano ang proseso.